Salam sanak, salam Porbi, salam persaudaraan. Babaliak di channelnyo Asep Bayari. Kini Asep Bayari ado di Galo Gandang, Tanah Sirah, Kabupaten Tanah Datar. Kini ko Asep Bayari ado di salah satu tampek, kalau bahaso Papuarunyo ko, nasi koran. Ini ado didampingi jo Ketua Porbi Sumbar, samo Mak Peri, Mak Peri Jambak. Senior, Pak Haji It. Nah, samo senior, Pak Haji It Talawi. Talawi samo Mak Madang Rajo. Ah, ko ciek lai. Mak Dang Rajo. Mak Dang Rajo tu kan kawan yang dari apo? Dari Pariaman. Ah, itu kawan-kawan dari Pariaman. Bos. Dari P3 Wali DKI. Dari tim apa, Pak? P3 Wali DKI, ya. Jadi di Semi Alek Galo Gandang ko banyak sanak, sanak-sanak kito datang dari luar Kabupaten Tanah Datar, dari Padang, dari Solok, dari Pariaman, nah, ko dari, ko ciek lai Datuak di mano? Asri. Dari mana? Galo Gandang. Galo Gandang, ah, ko tu, ah. Datuak kito, tuan rumah kito. Nah, jadi banyak lah sanak, mungkin dari berbagai daerah Sumbar. Pokoknyo jan di-skip dulu sanak, jan di-close dulu. Tonton taruih video dari Asep Ayari, lebih seru, lebih keren. Nah, sanak, jangan lupa klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo untuk mendapatkan video-video terbaru dari channelnya Asep Ayari. Asep Ayari, channelnya orang Tanah Datar. Porbi Sumbar.